Je bent wat je doet. Niet wat je denkt dat je zou moeten doen. Wat we doen. Een radioprogramma dat ingaat op onze drijfveren en het bespreken van taboes. Hoe zou het komen dat we doen wat we doen? Elke vrijdag van 8 tot 9 uur 's avonds met je host Zᴜʟɪʟ op de Powerstation SRS. Kom gezellig erbij en laat je inspireren. Goedenavond, welkom bij Wat We Doen, de editie De Katalysator. Mijn naam is Zᴜʟɪʟ. Nu en dan is ontbinden nodig om de echte verbinding aan te gaan. In deze editie van Wat We Doen delen we werken van woordkunstenaars, denkers met als rode draad besef, doorzettingsvermogen en veerkracht. Een hart onder de riem bieden aan ons pad, het leven. Dus ik zou zeggen, sit back, relax and take in. Verteri mitori, mek miati bra den serif opolek palulu, fufanga na fruku manten song, lek wan santa cruderi. Verteri mitori, mek miati loi lek den jeng naini sokop salam. Tiri mi firi, mek un lobby ankra, fun opo ede gomiti na Dave Tamara. Me tek prefuru fulibi a jeng mi tron kapelka me frei na loktu mi prenchi mi libi nanga den kloru sondongo. Tang verteri mi tori. Ori na doro fiu praxeri opo jimi. Mino wani wan ati lekwan krepi stong. Gaan we terug naar hoe het was? Of is er al iets van ons afgepakt dat niet meer terug te draaien valt? Een verloren onschuld. Onbevangenheid. Hoe gaan we zo direct verder? Keren we terug in ongelijkheid, verdeeldheid, terwijl we lijden als een ongelukkige eenheid? Een leven geleid door de leegheid. Welke kleur heeft jouw realiteit? Wat is er duidelijker dan ooit in deze tijd? Zie jij door wat of wie jij in leven blijft, wat je drijft en waar het om draait voor jou? Soms zijn dingen duidelijker als je ze even uit beeld houdt. Soms wordt het pas weer helder als het eerst zwaar gestormd heeft. Soms worden stemmen pas gehoord als eerste stilte wordt overleefd. Altijd zijn we verbonden met elkaar. In liefde, leven, dood en woord. Altijd zijn er nieuwe vragen die op een dag worden beantwoord. Altijd is er een eind, maar de tijd gaat ook altijd door. Kom in beweging, want het leven duurt maar even. My great aspiration, my greatest ambition is to be so good. Now in that way I'm tiresome, as I suppose, to live with, because I want to be a fantastic human being. Basically, people are afraid to die, so they clutch to something which they think will preserve their lives. So they try to guarantee happiness to themselves by shunting dirt and misery off on someone else. That's Sterling Brown. Sterling Brown's poem, The Strong Men. People feel if I can keep them out of this building, them off this street, them out of this employment line, I'll live a little longer. They don't think it consciously, but that is fundamental. People are afraid to be pried loose from their ignorance.
because they know their ignorance so well, they know it better than they know their body odors. And if you say, come on, give up your ignorance, they get into that terrible position, terrifying position which Shakespeare talks about at the end of the soliloquy, Hamlet's soliloquy. They'd rather bear the ills they have than fly to others that they know not of. Thus conscience doth make cowards of us all. So they are cowardly. Wat we doen. Als we zouden schrijven, zoals we praten, zou het besef dat wij de verhalen zijn bezinken. Met durf als kompas zouden we meer doen wat we denken. Ook niet altijd raadzaam, aangezien onze drijfveren variëren. Maar in het praten gaat het niet om wat goed of slecht is, maar de focus op hoe het zou komen dat we doen wat we doen. Dat zou ze doen. Doe, Mika. Adu, echarawaka. Dus, doe. Zou doe den zo. Zou doe den zo. Jelukumara winti wani wai wigwe. Zou doe den zo. Zou doe den zo. Zou doe den zo. Yeah, zou we do den. Jelukumara winti wani wai wigwe. Zou doe den zo. Zou doe den zo. Ayo, aboto disi libi lampe. Mamtajo, mawani go no yao. Mina friman konfo, friman kabra, friman kankara, panana. Videntaju no sabo pewego. Vina so kondre tajo wino sabo pasilangate misama no ya wiko. Ayo boto wani libi lampe. Mam tajo mawani go no ya o. Chemina friman konfo, friman kabra, friman kra fanana yo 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 yo. Dentachu no sabo pewego. So me yere de tacho vino sabo pasilangate misama no ya wiko. Ayo woto wani libi lampe. Mam tacho mawani go no ya o. Jemina friman konfo, friman kabra, friman kra fanana yo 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 yo. Jemina friman konfo, friman kabra, friman kra fanana ye ye. We den sutumi, den misimie. Den sutute de very boy, den misimi. Mianana brewa o, jemina friman kofo, mi friman kabra, friman kra, fanana yo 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 yo. Leta chuno sabo pewego. Aso me yere de tacho, pasilangate misama no ya vidoro ya. Ayo, boto disi libi lampe. Mam tacho, friman sago no ya o. Chevina friman kofo, friman kabra, friman kra, panana, yo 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 yo. Wat hebben we ze aangedaan? Ik ben een vrij geest, ik kom uit vrij voorouders. Verankerd in de Almachtige. Ze schieten op me, ze schieten en ze missen constant. Ik ben het leven, ik ben de waarheid, ik ben de weg.
Ik ben de stilte. Jullie hebben de kans om de stilte te bereiken in je en de stilte, daar zit alles in. Ik luister, ik hoor allemaal kabaal om me heen en ik blijf luisteren naar de stilte. Wat we doen. Sun a shine, but things not bright. Do a pot a boil, bickle not enough. River flood and rain a fall. Rain a fall, but dirty tough. Nowadays the time so hard, when you ask Maddie how them do, them afraid you take it, tell them back so them no answer you. No care how much we da work for hard times, still in our shot. We da fight, hard time a beat we. They might raise we wages, but £1 gone and pound we pay and we no feel no merriment. For £10 gone and pound we food and £10 pound we rent. Saltfish gone up, mackerel gone up, beef and pork gone up same way. And when rice and butter ready, them just go up a holiday. Cloth, boot, pin and needle gone up. Ice bread taxes, water rate, kerosene, gasoline gone up. And the pound devaluate. The price of bread gone up so high that we have to agree to cut we hype and bread and all turn dumpling refugee. And all them maga smaddy, whether go on like fatty sin, all them that whether fast with me, I left them to dumpling. Sun a shine and pot a boil, but things not bright. Bickle not enough. River flood, rain a fall, but water scarce and dirty tough. We canto, ma we did. We canto, ma we did. Bigi bote canto, ma we did. Bigi bote canto, ma we did. Wanneer ze mij vragen waar ik vandaan kom, zeg ik met trots Suriname. Wanneer ze vragen als ik trots ben op mijn land, verzink ik in twijfels en herreis ik in revoluties van verhalen gekleurd door Anton de Coms, Jan Adins, Louis Doedels en Bea Vianens. Gedraagd door Sophie Redmonds, Elisabeth Samsons en Celestine Raaltes. Niet te vergeten de tandwaasjes, onze plantages. Geromantiseerd door hoe duur was de suiker. Ontleed in wij slaven van Suriname met tussen de benen puffende sigaren, de koningin van Paramaribo. Suriname. Het land van Alakondre, de tabla, de apinti. Het land van pom, roti, berkat, afingi en peperewatra. Het land van geen vragen. Ongerepte rijkdommen. Het land van maskers in maskers in... maskers. Het land van Winti, de synagoge. Broederlijk naast de tempel. Broederlijk zwetens, bloedens uitscheltend. Liefdevol, we gaan nog voor. Het land van we gaan. Voortdurend onderweg naar morgen. Voortdurend onderweg naar morgen. Het land waar de koers het nieuws is van elke dag en waar de supermarkt de Chinees heet. Waar op elke hoek een eettent of een suribet zich uitleeft. Wie canto. Suriname. Onderschat door eigen volk. Wij denken dat het de grondstoffen is. We denken dat het de grondstoffen zijn, maar de grondstoffen zijn wij. Niet vergetend hoe wij hier ook samenkwamen, hoe wij hier ook samenkwamen, hoe wij hier ook samenkwamen, hoe wij hier ook samenkwamen.
kwamen. Het rood, geel, groen wappert, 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 wappert. Trots en als zij mij vragen waar ik vandaan kom, zeg ik met trots Suriname. Wie kanto, maar wie dete. Wie kanto, maar wie dete. Wie bote kanto, maar wie dete. Wie bote kanto. Maar wie dete. Wat we doen. Ik leerde de ene taal naar de andere. Die van de nette kleren, die iets van je huid compenseren. Van de woorden verzorgd tot in de puntjes, die je iets lijken te vergeven. De taal van opgeheven hoofd en rechte rug en net doen alsof niemand je kan raken. De taal van wie denkt ze wel niet dat ze is. Wie denk ik wel niet dat ik ben. De taal van hou van mij, ondanks dit lichaam. De taal van hou van mij, dankzij dit lichaam. Van haal je vingers uit mijn haar, alleen de wind mag er doorheen. Haal je vingers uit mijn mond, ik draag mijn tong in mijn borst. De taal die de mond scheidt van het hart van het bloed van de botten. Archiefkasten met verloren verhaallijnen waarin je soms in de weerklank van een verre voorouder jezelf ontmoet. De taal die de ziel terug naar huis zingt. De taal zo kaal dat ze je niets geeft om je mee te bedekken. Maar het liefst is me de taal die me zo blootlegt als mijn huid maar toelaat. Mek atru fen empassi. So many jari we prea lonki kontansi. Brini manga tofru mange prei kibri kibri. Opo you ai. Aksi you srevi. Sang de leri fu ating. Mek atru fen empassi. Alibi na teri na ngagi primisi. Tide. Suma e prei a poku. Gi ayeye fasong. Avang enkri. Sang samusutiri grontapu ini letanga kring. Tofrumang. Tofrumang. You fosi odi. Na oloku. Fayanga kroiti. Na piaimang do fotrong you foto. SD. You ben de fo furumang. Kirimang karikong. You ben poti grontapu na dege. Tofrumang. Fakang. Pikimi, fakang. Tide na you e prati kruk tu na ngaleti lon tu heri grontapu. Opo you ai. Aksi you srevi. Sang de leri fating. Nangala leanga kroisi you asema tofrumang. E opo you kapa fudringa brudu die long fu katibo pina. Nyang den de wang leki tingi fouru na deifu SD breni mang oloisi no be abiging no bab kaba. Mek atru fen empasi breni mang you no be abi aifushi. Fato frumang be poten vroko. Ma tide di you weren jakti juku en bruku tegomiti en skapu susu. You tongo no sabi pina ano sabi sari. Ano sabi aksi pardo moro, fudoro na shoro. Mek atru fen empasi takrugwenti di effetti nanga kring consensi. Tofrumang. Tide ete den stong di you prani kisirutu trombong egi frot tu noyaso. Hoigri, konkru, lei, grabuteki, fufuru, bijai, nanga, streilibi. Heru! Fuala den kradi fen hesesi boto. Gona samando. Mek atru fen empasi, so many jari we preyalonki kondansi. Brenimanga tofrumang die prei kibri, oppo you ai. Aksi you srevi, sandeleri fuatek.
Leri den pikin suma den de. Kumanti, Ibo, Ewe, Yoruba, Bantu, Akang. Suma na heru nanga mama isa. Sang na nananyang komponu. No vrede fu opo yu ede. Feti gide reparasi. Luku fawe dansi. So many kulturu kona wang. Ma alamang dena endani. Ungersiando. Mitaki ungersiando. Maunodorando. Mekatru fenen passi. Ik wil geen strand zijn waarop de golfslag streelt en weer verdwijnt, maar een strand van rotsen waarop de storm woedt zonder eind. Ik wil geen vlam zijn van een lucifer die eenmaal gloeit en sterft, maar een brand in een oliemijn, een zon met eeuwige schijn. Ik wil geen bries zijn met een zucht, maar een orkaan met de vlucht om te gieren langs het leven, bezeten van geluk om het uit te gillen. Ik wil geen viool zijn, maar een drum om te roffelen door de aderen van mijn volk en met ritme de toekomst te voorspellen. Ik wil geen druppel zijn, maar een waterval om te storten in de hersenen van de natie, de bast der blindheid te verscheuren in naam van de waarheid. Ik wil een hamer zijn om te beuken op conservatisme en kolonialisme in naam van progressie en nationalisme. Wat we doen. पद्मश्री निदा फाजली जी द्वारा लिखी गई यह कविता सफर में धूप तो होगी, सफर में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो। सभी हैं भीड़ में, तुम भी निकल सको तो चलो। इधर उधर कई मंजिल हैं, जो चल सको तो चलो। बने बनाए हैं सांचे, जो ढल सको तो चलो। सफर में धूप तो होगी। किसी के वास्ते कहां राहें बदलती हैं, किसी के वास्ते राहें कहां बदलती हैं। तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो। यहां किसी को कोई रास्ता नहीं देता, मुझे गिरा के अगर तुम संभल सको तो चलो। सफर में धूप तो होगी। यही है जिंदगी, कुछ ख्वाब चंद उम्मीदें। यही है जिंदगी, कुछ ख्वाब चंद उम्मीदें। इन्हीं खिलौनों से तुम भी अगर बहल सको तो चलो। सफर में धूप तो होगी। हर एक सफर को है महफूज रास्तों की तलाश। हर एक सफर को है महफूज रास्तों की तलाश। हिफाजतों की रिवायतें बदल सको तो चलो। सफर में धूप तो होगी। कहीं नहीं सूरज, धुआं धुआं है फिजा। कहीं नहीं सूरज, धुआं धुआं है फिजा। खुद अपने आप से बाहर निकल सको तो चलो। सफर में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो। निदा फाजली जी। Wat we doen. Just do it. Weg van de nostalgie die alleen stemmen hebben die ons vertellen om terug te gaan. Ik zeg, maak muziek met vooruitblikken. Doen. Laten we de kunst van het leven feestelijk vieren met eenvoudige woorden om buitengewone dingen te doen en neer te zetten met de taal die we allemaal gebruiken en doen. Want wat we doen is het invullen van geheugen, reizen. Dus waarom niet in eerste klas? Gewoon doen. When you see them on the freeway hitching rides with their dogs and their guitars by their sides, you need to ask, what's all the lying and the dying and the beating and the cheating all about? Take time out. When you see him with the band around his head and an army surplus bunk that makes his bed,
You need to ask, what's all the bleeding and the kneading, the lying and the spying all about? Take time out. Take a minute, feel some sorrow for the folks who thought tomorrow was a place that they could call up on the phone. Take a month and show some kindness for the folks who thought that blindness was an illness that affected eyes alone. When you see her walking barefoot in the rain, and you know she's tripping on a one-way train, you need to ask, what's all the selling and the yelling, the beating and the cheating all about? Take time out. Oh, you can sell your soul for money, then run off to the country for your cookouts and your parties on the lawns. While our children seek sedation in Eastern meditation or visions that go shooting up their arms. When you know that youth is dying on the run, and my daughter trades dope stories with your son, we better ask, what's all the bleeding and the kneading, the killing and the thrilling all about? We better take time out and accept the fact that I am a rainbow in somebody's cloud, and I thank you. Sonteng nami, ma sonteng anomi. Di etek na okasi, futaki nanga skrif papira. Fu afanga den tori di etotomi. Wan tru kibri presi, fu boskopu sa libisma e de tonton. No lepi ete fu verstaan. Tori di fanoudu di den bakapiche. Grantani skrif papira. Bika sonteng nami. Ma sonteng anomi. Wat we doen. Ja, man. Alsof we ondertussen niet beter zouden moeten weten. Alsof we niet beter kunnen. Alsof het niet anders is. Alsof de wereld alleen maar zwart en wit. Alsof er alleen maar donker en licht. Alsof er niks tussen zit. Ik bedoel, over hoe de wereld geworden is. Over hoeveel rijkdom. Over de manier waarop. Over hoe zo wij wel en zij niet. Over hoe krom de stijgende lijn van groei is. Over hoe nog steeds. Alsof we niet echt naar beter streven. Alsof er maar één waarheid is en we samen leven in een wereld met kapotte spiegels en daarmee kiezen voor gebreken. Alsof hypocriet de norm is en dweilen met de kraan open een nieuwe vorm is. Alsof het echt niet anders kan. Alsof we echt niet beter kunnen. Alsof alleen 1,5 meter straks voldoende is terwijl we nog steeds met meerdere maten meten. En alleen snel verandering kunnen invoeren als mensen met meer privileges klagen over problemen. Alsof we echt niet beter weten. Steeds vaker ben ik sprakeloos en zit ik vast tussen zwijgen en spreken. Dus schrijf ik om te verwerken en om mijn eigen positie te bepalen in deze waanzin. Hoe lang blijven we nog rondjes rennen? Achter onze eigen staat aan, alsof we niet in staat zijn beslissingen te nemen voor een betere samenleving. Alsof we verslaafd zijn aan problemen waarvan we niet willen leren. En daardoor telkens weer een reis maken naar het verleden. Alsof we geen recht hebben van spreken. Maar goed. We kunnen iedere steen optillen om te zien wat eronder ligt. We kunnen van alles in twijfel trekken en in onzekerheid bestaan. Niet in een betere wereld geloven en dan daarvoor gaan. Schreeuwen vanuit de slachtofferrol in de hoek tussen de machtelozen. Jezelf constant van je eigen tijd beroven, gefocust op de minder volle kant van de zandloper. We kunnen geen genoegen nemen met een hoop en met die gedachte genoegen nemen. Zwoegen van 's morgens vroeg tot 's avonds laat met alleen geld willen verdienen als reden. We kunnen niet religieus zijn en toch sterren als goden aanbidden. Onze stem verheffen om vervolgens niet te gaan stemmen, zodat we onze gelijk krijgen terwijl we onze eigen toekomst voorspellen. Zo van, zie je wel, ik zei het je toch, veel te ingewikkeld, veel tijd, te moeilijk. We kunnen kiezen voor geen keuze hebben en
En achteraf beseffen dat het onze eigen keuze was. Of dat gewoon niet erkennen. En weer de makkelijkste weg kiezen. Door bewust te zwijgen. Alsof situaties zich nooit voor hebben gedaan. Meestal mijmeren met een mening hebben over een constante strijd. Jawel, we kunnen zoveel meer als we dat willen. Maar dat blijkt niet onze verantwoordelijkheid. Anytime you have anything to do, bring everybody with you that you can remember who has loved you. And then you have that sense of having been paid for. And when you walk in, people will say, now, I think you're overqualified. Yes, you will have that, but you'd have that anyway. I know me one day. I know me one day. Buye alone to we. I know me one day. Knowing that great ancestry surrounds us is key. Because it is not I alone, you see. It is the I in you, in us, we. A nation, a people, a beat, a feel, we. Fusions of bloodlines intertwined in storylines, with a strength of culture echoing in that one-of-a-kind collective memory that makes we. A staccato symphony reminding us that we are more than reggae, kaseko, soca, and chutney. Being Caribbean is being a people of diverse and beaming light, with strength in culture making us paradise. If only we would realize a nation, a people, a beat, a feel, we. Now here, and we know this place, even in these serious times, where sun shine but things not bright. River flood, prices up, and mindsets in a rush. Know that great ancestry surrounds us. There is a Haitian proverb that says, the nights are long, but our dreams last longer. Reminding us not to dwell on dark pages, but to dance to the rhythm of self-made future. Creating our ability to shine our own light. So let us not falter in the foulness of ego, but reach for our indigo skies. Find strength in the thickness of our roots, the making of us. Yes, yes, we. We are the pledge, the secret that is still to be revealed, the commitment to feed minds so the people learn to fish, then we can eat. With gratitude in hand and focus in mind, this must succeed. It's been 49 years since we've been knocking on that door, and we're here to knock some more. Well, let that knocking be the shoes that do the trodding together. No, not only to talk the talk, but walk the talk together. Knowing that we can build to build better together. We are the courage that write our own chapters. The poems that will be read long after. The voices that build character. Architects of our future. Responsible for the air our sons and daughters breed, the crops that will feed. 'Cause whatever plays in this world, let it be the children, the reflection of I, you, us, we. Yes, we, the people of the Caribbean seas. I know me one day. I know me one day. Buye alone to we.
interesting to see when a kid walks in the room, your child or anybody else's child, does your face light up? And that's what they're looking for. When my children used to walk in the room when they were little, I looked at them to see if they had buckled their trousers, or if their hair was combed, or if their socks were up. And so you think your affection and your deep love is on display because you're caring for them. It's not. When they see you, they see the critical face. What's wrong now? But then if you let as I tried from then on, to let your face speak what's in your heart, because when they walked in the room, I was glad to see them. It's just as small as that, you see. That is what I think is so profound, because that is how you learn what your value is. That's right. Not by what the person is saying to you, but what you feel. Wat we doen. Wat gij niet wil dat u geschiedt. Maar we doen het lekker toch. Terwijl we allemaal maar zielen zijn, verpakt in water en sterrenstof. We komen voort uit voorbij en gaan in cirkels richting later. Het zijn de stukjes van onszelf die we overal achterlaten. Onze woorden, onze daden, wat we geven, wat we krijgen. Die plaats, tijd en fysieke verschijningsvorm ontstijgen. Wie is onderweg de een en wie is onderweg de ander? Hoeveel van jou ben jij nog als je continu verandert? Welke versie van jezelf definieert de ware jij? En als jij daarop geen antwoord hebt, waarom eis je dat van mij? Voor een ander ben ik ook een ander. Ben alleen mezelf voor mezelf. Veel te weinig uitgestoken handen. Houden van handen, maar vaak voor onszelf. We zijn indrukken en ontmoetingen. Althans, het resultaat. Je kunt je afvragen hoeveel van jou er buiten jou bestaat. Bewust of onbewust. Hoeveel je deelt, hoeveel je neemt. Het een en ander maakt een vreemde, vreemd genoeg, iets minder vreemd. Het maakt ons onderdeel van een geheel. Minder zelf en meer elkaar. Al gaat dat inzicht vaak verloren tussen werkelijk en waar. We leren elkaar te reduceren om onszelf beter te voelen. Om onderlinge angst en haat vooral te blijven voeden. Terwijl we spiegels voor elkaar zijn en bij het kijken heel misschien schrikken van hetgeen we bij die enegene zien. Splinters van onszelf. Als dat werkelijk de koep is, zegt dat misschien precies waarom een ander nooit genoeg is. Voor een ander ben ik ook een ander. Ben alleen mezelf voor mezelf. Veel te weinig uitgestoken handen. Houden van handen, maar vaak voor onszelf. Of zoeken we herkenning en vinden we onvervuld verlangen? Sluiten we elkaar op in verwachting en houden we zo onszelf gevangen? Dat het gaat om wat je bent en niet zozeer om wie. Je worden wil of kunt omdat het gaat om energie. Wellicht gaat het bij een omslag om de wil een boek te lezen. Voor een antwoord op die vraag moet je bij een ander lezen. Voor een ander ben ik ook een ander. Ben alleen mezelf voor mezelf. Veel te weinig uitgestoken handen. Houden van handen, vaak voor onszelf. Houden van handen, vaak voor onszelf. Houden van handen, vaak voor onszelf.
papier voor je. En vandaag ben ik extra lief voor je. Nooit gedacht dat het zo zou zijn. Je verliefd op mij. Ik hou van hoe jij jezelf blijft, hey. You know me number one, you know me baby. Me want you face a latte. Me want you know me say. Me love you for true. All I love is on me, I've been naggy you. Go singing you. Me want is sorry you so. For me see you. Ki wambo su fire lobby. Singing one poku. My black rose. Me lobby you for true. Me sweetie so grew honey. Lobby you go do taka. Me sawa you Zet de mooiste woorden op een beat voor je. En vandaag zing ik meer dan een lied voor je. Want we kunnen alles doen. Want je bent mijn vrouw en me lobby you. Give you one moest of fire lobby. Me sap say you lobby. I feel it say you give me. Take it that me no man lose to you. Because me lobby you for true. All I lobby is me I been a give you. Go sing you. Me want is sorry you so. For me lobby you. Me sweetie so crew honey. Me lobby you for true. Me moy black rose. Me lobby me good do. And you want bosu fire lobby. Sing you want poku. Me sawa you want me sawa you want me sawa you want If 1% of our world was complaint-free, we would care more about the children and realize that every child is our child. The black one and the white one, the pretty one and the plain one, the Asian and the Muslim, the Japanese and the Jewish, everyone is our child. If we were just 1% free of complaint, imagine that we would stop blaming other people for our mistakes and hating them because they caused the mistake in our minds. Just imagine if we laughed more frequently, if we had the unmitigated courage to touch each other. It would be just the beginning of paradise, you know. Thank you. Father, Daddy, Papa. A name not all can call upon or answer to.
'Cause you see, it is easy to conceive, but a challenge to stay, protect and provide. Be not an anchor to hold us back. Be not just a sail to take us there. Be a guiding light, embedded in our smiles, laughter and tears. Can you hear me, Papa? Do you see me? Papa no abi bigi futu futrap en piking. Long botowi. Mekushi. Vier lobby. Warderi. Decleri. Dat you do. Na, piking fu piking. Papa, you na mi prodo. Grantaye fe. Wat we doen. Ik hack in noodzaak, want het is noodzaak dat we het hacken. Ik hack in de ondefinieerbare blauwe plekken. Ik hack in mijn onderoogmoedervlek. Dat is mijn landgoed. Ik hack in de invloed van de spiritueel bankroete. Ik hack in klassisme, het atheïsme, dat de religie koppelt aan terrorisme. Ik hack in het satanisme, verscholen achter het kapitalisme. Ik hack in het symbolisme. Heb leren hacken in de tekens die we onbewust oppikken. Ik hack in Anamtnio, Harry Potter, een spreuk die je doet ademen wanneer je dreigt te stikken. Ik hack in Apollo, terug in tijd, ozongat, dicht het met hekken. Ik hack in je mentale vermogen, alsof we dichtend hacken. Ik hack in alle applicaties die maken dat we minder tijd besteden aan onze dierbaren. Ik hack in de glazen van Ray en Stevie Wonder, omdat ik wou dat ze hier waren. Ik hack in onwetendheid, want het lijkt alsof dat is wat we weten nu. Ik hack in de natuurwetten die in contact staan met déjà vu. Ik hack in het boek vol principes, in principe te vaak herschreven. Ik hack in de geschiedenis van de eerste poëten, koppel het los wat er over staat geschreven. Ik hack in dromen, subtekst, bijgeloof, de rituelen van een sjamaan, de 1,2 lichtseconden die ons verbindt met de maan. Ik hack in de culturele ontwikkeling van smaak, eis, inspraak, maak het noodzaak. Ik hack in noodzaak, want het is noodzaak dat we hacken. Dit land heb ik gekozen. Hier geplant in het getij van de dagen en nachten mijn leven. Bij de schrokkige zee die het strand van mijn hart aanvreet en stuk slaat.
op gezette tijden. Maar in een vergevingsgebaar legt tussen de wortels van wanhoop kust voor de latere geslachten. Casualties. In war, truth is a news sleep, embedded with conquering armies. Early rise, dinner time, time to bed, breaking stories of the empire. In war, torture is a naked heap. Pyramids of Abner Louimas incarcerated anew in Akarcel, Abu Ghraib, Mazar-e Sharif, Gitmo, this and that. In war, revenge is a slit worm, feed of wet spectre, a boil of poor people's children, the Duke's War, or another sad damn war. Our daughter jerks our son on a leash for all to see. Our son's head rolls on line, a muddy river, wet in our lap. In war, love is still well, tattered, battered, shattered, awake. Justice never tires, the knob-kneed, hunchback, googly-eyed, ascent to grace. Peace is a brew, a bitter's cup to take. In war, we are in each other's most terrible keep. Wat We Doen. Where you see dark clouds is signs of storm. When you see red lights with white lines, that is signs to stop. When legs become weary from wearing 8 to 4s, it's time to retire. When you see smoke, that is signs of fire. Ask, why everyone walking around in mask? Why church members' last thoughts this year was a communion on Zoom? Soon, even the skeptic will wonder of an impending doom. If now doesn't open up rooms for your spiritual improvement, then you're missing the most important step in the movement. Pull your feet out of the muddy iron. Open your inward eyes and prepare your heart for Mount Zion. In this abnormal, normal, make sure you unadopt formal flirtations with your worldly will. Brighten the light on your path. This is the fire drill. This just a fire drill. This just a fire drill. And don't get caught up in the hocus pocus. Christians focus. This just a fire. Oh, this just a fire. Yeah. This just a fire. Oh, this just a fire drill. This just a fire. Oh, this just a fire. This just a fire. Oh, this just a fire. The whole world get shake up. Government's putting on makeup. I don't know when all of my people gonna wake up. They fall in love with the world, it's time to break up. No time to play, this time's to pray. Open up your Bible and read what it says. We're living in the very last days. We're living in the iron and clay. Perilous times gonna come, but we just in the trial. When the time come, don't get caught in the fire. Where you gonna stand when it's down to the wire? Now is not no time to retire, better be prepared. This just a fire drill. Get out the way before the fire kill. I say this fire kill. This just a fire drill. And don't get caught up in the hocus pocus. Christians focus. This just a fire drill. Get out the way before the fire kill. I say this fire kill. This just a fire drill. And don't get caught up in the hocus pocus. Christians focus. This just a fire. Oh, this just a fire. This just a fire. Oh, this just a fire drill. We need a way, a new way. We need a host of ways, new ways. Ways that are, united, common grounds,
common bonds. Or even if no grounds or bonds are common, we'll just make new, united ways together. Ways that are fair, loving, caring, mutually built, created, and aided. So everyone, person, child, auntie, nana, teacher, artist, mama, can find, make, trust a way. A new way. New ways for all. For good. Let's make new, united ways together. For all. For good. Mianotai Mᴏᴜsroto. Mianotai Mᴏᴜsroto. Mianotai Mᴏᴜsroto. Mino peruani you go. Oya oya sapata. Oya oya sapata. Oya oya sapata. Oya oya sapata. Oya oya sapata yo. Mino peruani you go. If me ben abo kasi, kupiti misrefi lek waf sensi, hibo kroi piko na in yoso, dressi ala den soro de more. Dodoi mi bo dodoi yo na tap jarusu sturu, brasa yu chargo pelobide divarti. Na ini koropina ajida bo naki spesoruto jiyo. Na blaka watra bo kouru yu fayashting. Den dropu bo jersey sorfru na tapju ede. Ete wan kriboy tron, mi bensa wani chari yu go, na ini koropina, na ini koropina, na in koropina, ajida. Mianotai Mᴏᴜsroto. Mianotai Mᴏᴜsroto. Mianotai Mᴏᴜsroto. Mino peruani you go. Oya oya sapata. Oya oya sapata. Oya oya sapata. Oya oya sapata. Oya oya sapata yo. Mino peruani you go. Dank je voor het luisteren naar deze editie van Wat We Doen, de Katalysator. Check YouTube, Facebook en wat je ook doet. Adem in, adem uit, ontbind om te verbinden. Tot volgende week. Ciao, ciao. Je bent wat je doet. Niet wat je denkt dat je zou moeten doen. Wat we doen. Een radioprogramma dat ingaat op onze drijfveren en het bespreken van taboes. Hoe zou het komen dat we doen wat we doen? Elke vrijdag van 8 tot 9 uur 's avonds met je host Zᴜʟɪʟᴜ op de Powerstation SRS. Kom gezellig erbij en laat je inspireren.